Benim adım Ecem Naz. Benimki Egehan. Bugün sizlerle birlikte Önümüzde gördüğünüz malzemelerle slime yapacağız. ilk olarak malzemelerimizi tanıyalım. Önümüzde gördüğünüz 3 adet simimiz ve 1 adet de pulumuz var. 4 adet slime jelimiz, tıraş köpüğümüz ve boraksımız için suyumuz var. Bunlar slime'ları yaptıktan sonra oynama kabımız. Ve slime kaplarımız var. Hadi başlayalım. Ben pembe yapmak istiyorum. Ben mavi yapmak istiyorum. İlk olarak slime jellerimizi kaplarımıza döküyoruz. Sesi çıkartmıyorum. Evet, ben döktüm. Döktüm. Şimdi istediğimiz simi seçeceğiz. Ben yeşil sim istiyorum. Ben de hepsini kullandım biraz. Evet, yeşil simimi kattım. Şimdi burada kırmızı simim var arkadaşlar. Bunu katacağım. Evet, kırmızı Ben simimden de yeşilimi kattım. biraz katacağım. Ve son olarak da biraz beyaz katacağım. Pul katmayacağım. Pul da katacağım. Dur, şöyle açalım daha rahat dök. Şöyle pul katıyorum. Ve son olarak tıraş köpüğümü katacağım ama ondan önce biraz karıştırmak istiyorum. Evet. Çok güzel göründü arkadaşlar. Ama biraz daha... Ege beyaz nerede? Beyaz sim katmak istiyorum. Şöyle kapağını açayım. Evet arkadaşlar. Biraz sıkayım. Yardım edeyim mi? Yeter. Tamam. Bana da biraz sık. Evet. Ben bunu biraz bana da sıkabilir misin? Ver kaşığını. Ama ters yapıyorum, ters. Evet. Karıştırıyorum. Biraz daha tutkalımı ekleyeyim. Ege bu niye bozuldu sence? Bilmem. Evet, şimdi slime'larımız... Evet arkadaşlar, benimkinin rengi pamuk şeker gibi oldu. Benim Biraz daha kalan tutkalımdan ekleyeceğim. Birazdan. Şöyle karıştırayım. Seninki hangi renk oldu Ege? beyaz olacak. Beyaz mı? Biraz daha katarsan bir şey olmaz. Başka renk de katayım. Hangi renk katarsın? Sarı. Tamam, biraz da sarı kat. Tamam. O renk verir. Biraz daha sıkacağım. Ege o yeter bence. Eğer çok katarsan kötü olabilir. Biraz daha katayım. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar benimkinin rengi çok güzel oldu. Ama Hatta ben sıkar pulu gibi biraz sıktım. Yanardağ gibi içine giriyor. ben biraz daha kırmızı katacağım. İyice pamuk şekere benzemesini istiyorum çünkü. Ben de biraz bunlar katayım.
Evet arkadaşlar benimki herhalde çok simli olacak. Ben biraz daha kırmızı slime jeli ekleyeceğim. Benimki de çok kırmızı olacak gibi. Biraz daha sarıdan ekleyeyim. Olmuyor. Evet arkadaşlar karıştırıyorum. Şimdi boraksımı hazırlayacağım ben. Boraksımız hazırla. Tamam. Ben biraz Evet. Boraksımı. Suyumuzun içine arkadaşlar 2 kaşık koydum. Karıştırıyorum iyice. İyice karıştırdıktan sonra slime'ımızı döküyorum. Benimki olmaya başladı. Biraz daha dökelim. Çok döktüm. Şöyle çok döktüklerimi kaba geri boşaltayım. Evet arkadaşlar çok fazla boraks dökmüşüm yanlışlıkla. Ama böyle tut. Beyaz olacak. Olsun. Bir şey olmaz. Biraz daha bu kadar. Tamam. Evet arkadaşlar benimki çok katı olacak gibi geliyor. O yüzden biraz daha kırmızı tutkalımdan ekleyeceğim. Ben alabilir miyim? Çünkü benimki renk almıyor. Ege renk alması önemli değil. Güzel olsun da o önemli. Biraz pul alayım. Pul dökeyim mi sana da? Yok. Biraz kaldı. Evet arkadaşlar ben kaşıkla tam kıvamını tutturamıyorum. O yüzden elimle yapacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar benimki sertleşti. Benimki Hatta oldu sayılır. Benimki oldu. Tutuyor. Tamam şu kabındaki slime'ları alacağım. Biraz daha mı? Şöyle slime'ımızı geri ekleyelim. Evet arkadaşlar bu çok katı olduğu için bunun içine tutkal eklemem gerekiyor. Hemen tutkal ilavesi yapacağım. Şu kaba geri koyalım ama bu kapta çok fazla Benimki hemen boraks var. Hemen bunları Çok geri boraks dökeceğim. Ben çıkartıyorum bunu. Hayır Ege, onu iyice karıştırman gerek. Onun kıvamı tuttu. Ege o daha tıraş köpüğü gibi durmuş. Dur yardım edeyim. Ege seninki de yeşilimsi bir kıvam. Bak Ege renk içinde. Evet Ege seninki yeşil olacak. Çünkü bolca yeşilsini döktüm. Mavi. Sarı karışınca yeşil olur Ege zaten. Biraz da çok sim döktüm yeşilden. Ben biraz daha dökeceğim. Ege çok fazla sim kattın ama. Çok güzel olacak simlerden. Tamam çok kattın. Evet Ege seninki çok yapışık. Daha kıvamı gelmemiş. Biraz daha boraks dökebilir misin? Tabii. Çok az ama çok dökersen katı olur. Tamam. Kaşıkla Karıştır. Ben de orada Ama kaşığına slime'ım tam bir şey olmaz yapışsın. Slime'ıma tutkal ilavesi yapayım. Biraz pembemden sıkabilir miyim? Olur. Ama benim de pembem bitiyor. Şöyle dursun. Ege senin onu karıştırman gerek. İyi karıştırarak. Evet benimki hala çok katı arkadaşlar. Tutmuş. Ele yapışmıyor ama çok katı. Benimki elle yapışıyor biraz. Şöyle kaba koyalım. Ben de koyayım mı? Kaba. Bir
bitirdikten sonra yapışmaması gerek. Baksana. Evet ama onu biraz daha karıştırırsan daha güzel görünür. Karıştırayım en sonunda bu katayı biraz daha. Sen bunu kullanmayacaksın mı? Tuz kabını tekrar ekledim. Elime aldım slime'ını. Ay, benimkinin kıvamı Kıvamı tutuyor. tutuyor benimkinin de. Ama çok yakışıyor. Benimki de çok katı oldu. Biraz tıraş köpüğü mü eklesem? Biraz daha tıraş köpüğü eklersen onun kıvamı bozulur. Yoksa boraks. Benimki çok katı oldu. Benimki çok kısa Kesinlikle oldu. tutkal gerek. Pembeyi ben şurayı da koymuştum. Olmuştur. Dök. Bak sarıdan da var orada. Biliyorum. İçinde var. Evet. Hala yoğurma çabaları. Şöyle koyayım. Arkadaşlar slime denememiz inşallah fail olmaz. Aynen. Şu anlık benimki fail gibi gidiyor. Benimki de. Katı çünkü çok katı. Ben Ya ilk ben defa de tıraş yapıyorum. köpüklü slime yaptım Ege. Sen? Ben de. İlk defa sim yaptım hatta. Ben Hatta size öncelerden bunu da. katmıştım ama Ben ilk pullardan defa hiç tıraş köpüğü katmamıştım. yaptım. Sen puldan hiç kattın mı? Önceden boncuk falan katıyordum. Şöyle bunun içinde biraz koyayım. Ne dersin? Evet. Çok oldu. Çok fazla boraks katmışım Ege. Ben de. Ya çok yapış. Ege senin az boraks olabilir ama benim kesinlikle çok boraks. Ben de biraz boraks dökeyim kabıma. Arkadaşlar slime'ımı yoğurdum ve kıvamına geldi. Rengi pamuk şeker gibi oldu. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar herkese görüşürüz.